Ipalamente iphumezise umgaqo-nkqubo omtsha oza kulawula amaqithiqithi eenqwelo moya axhamlwa ngayesakuba ngamalungu asepalamente. Lo mgaqo-nkqubo uqale ukusebenza kule nyanga. Abasakuba ngamalungu asepalamente baza kuthintelwa ukuba basebenzise i-business class kwinqwelo moya. Baza kufumana nje amatikiti ama-12 ngonyaka kwaye nabalingani babo. La maqithiqithi avumeleke nje iminyaka emihlanu. Kwaye ipalamente yona izokonga ama-22 ezigidi zerandi kule minyaka mihlanu izayo. Ipalamente ithi oku kunyanzeliswe kunqongophala kwemali. New limits such as those relating to the period MPs may enjoy these benefits, as well as the downgrading of a class of air travel from business to economy, will save the public purse about 22 million over the next 5 years. Oyesakuba lilungu le-IFP epalamente uKos van der Merwe uthi elinyathelo sele lineminyaka 12 liphekwa. Fortunately, after 12 years, this matter has been settled. We now all get 12 economy class tickets. The ministers don't get those golden tickets anymore. It is now a very satisfying situation. We welcome the removal of first-class travel for MPs, and we believe as the APC that actually the travel facilities could have been much reduced. Ipalamente ithi ichithe ama-46 ezigidi zerandi phakathi konyaka ka-2015 no-2020 kula maqithiqithi eenqwelo moya. Ulelani Philip, SABC News epalamente.